Atu hi hmaizarh thla ni 11 le ni 12 zan concert cai hlan cawn lio si. Hika i list a kan tumpiak tu ding hi a hmung si. Sui za hmung si. Hika i rhythm a kan tumpiak tu ding a biak si. Hika hi Genevieve hla cawn lio si. Hika hi keyboard a kan tlaih piak tu ding Thawng Thawng si. A ṭa kha zarhtazan cu zeitin le timhtuahnak nan ngeimi tlawmpal te nan cawn ning kong he pehtlai in. Si si tu he hla kan kuat mi zong hi phundang te si. Zikan tela chuncha khi lo ko yong te ni dang cio na e. Si tu tiang nan cawn mi ah a tlamtling maw? Um tlamtling ko atu cu tlamtling chi chin cang le ruang cu la sa zong rak phan pa cang e. Tam deuh cu an hla kan thiam pa lo e tlawmpal kan mah tum dang zong an hei chin ne atu cu an mah la sa pawl zong kan chin ṭhan cang lai. Atu ra khat hmai zarh November thla ni thlei khat le ni si te. Si. Oh ka si rak kan telpi cio te o. Si seh si Kan mah telpi theng khi si lo lai tlang lei ca si te bawmhnak kan tuah mi kha si. Thazaang chuah cio kha kan in sawm mi hna si ko. Tha tuk tha tuk a chimmi kha nan vun fiang cio ko lai. Song lei ta ah nan lung khan sa maw zeitin? Si ya experience nei cim lawng ti si ko ai tu ke thong he kan drum ma ni khan ama nih siang lei kha cha tlai di cun mah ka lawng hi salem lo te ticket production ning zong khan te ama khan lo le special si ko le. Atu an po bia ta zeitin ka khat tein Adam lo he. Hi po bia si kan base tum tu ding si. Mi hi base te cu Indiana me cu a thiam bik an ti mi si mak tak mi si. Kan ram ah Koi Thawng si. Koi Thawng ka khat tein bia ka vun in hal ta lai. Tutan hi nangmah ṭawan pek mi si ca khan song lei he lai ting kong he pehtlai in zeitluk tiang dah timhtuahnak nan ngeih timi te kha. Oh, kan si khawh tawk in khan a ṭha bik in i zuam pengmi kha si ko e. Kan ti khawh bikmi e ṭha bikmi kha kan i zuam ko lai kan telpi cio te u tiah kan sawm hna. Siseh siseh ṭha tuk. Tu hi Pobia dawr ah an cawn mi si hi cu. Sile Genevieve ka khat tein mipi sinah sawmnak bia ka khat te vun kan chim piak ta ve. Hello, tu kan tuah dingmi CDF supporting concert si. Laitlang lei kan nau le pawl nan thap in rianṭuanmi kan ram ca rianṭuanmi kan nau le pawl caah thazaang peknak ding a si caah khan mipi nan dihlak tein vun chuah in thazaang pek khawh rak kan zuampiak u law timi ti vun sawm kan van duhmi hna si. Le hlasatu pawl zong tampi ram kadang kadang Australia siseh New Zealand siseh Mizoram lei siseh an rak rami an um. Le hika kan band pawl zong cu nan theih ko bantukin Zophei concert kan tuah paoh ah special tak in a tummi pawl lawngte kan si caah khan tampi thazaang pek kho rak kan zuampiak u law timi ti van chim ta ka duh ka lawm. Siseh siseh ṭha tuk. Tum hmaizarh ah Kim Kim le John Thanga ti pawl zong an phan chap lai timi te kha.